Hoki mai anō rā e te iwi, kei te whakanui te Kura Kaupapa Māori o Tāmaki Nui-ā-Rua i tōna huritau 30 i tēnei wā. Kei te hono mai te tumuaki o te kura a Te Waipounamu Teina Kore ki tā tātou hōtaka i tēnei wā e te tuahine. Te Waipounamu, tēnā koe, e mihi ana ki a koe, nau mai ki te karere e hoa. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā tātou. 30 tau te kaumātua o Te Kura Kaupapa Māori o Tāmaki Nui-ā-Rua. Kōrero mai mō te oro tīmatanga ake o te kura nei, ko wai mā i reira i taua wā? Ka pēnei pea taku kōrero, 30 tau ki muri, kāre he kura Māori i tēnei takiwā. Karekau hoki he kura e whāngai ana i te mātauranga Māori ki ngā tamariki o tēnei wāhi nei o Tāmaki Nui-ā-Rua. Nō reira, nā ngā whānau o tēnei takiwā i pakanga, ā, he hiahia nō rātou ki te whāngai i te mauri o te tamaiti Māori ki tēnei rohe nei ki roto o Tāmaki Nui-ā-Rua. Nō reira, nā rātou te pakanga nui, ka huri haere ki te pātōtō ki runga i ngā kūaha o te hāpori nei. Hoi anō, i taua wā kāre tonu ētahi i whakaae ā, kia whakaakona te reo, ā, ki, ki konei nā. Hoi anō, i, i haere tonu te pakanga, ā, i taua wā ko ngā kuia, ko ngā kaumātua, ngā kaiako tuatahi o te kura nei. Ka rua, ko te tumuaki tuatahi o te kura, ko Nick Vella, ā, nā, i pērā ai nā te mea ko ia anake te kaiako whai tohu, ā, i tīmata mai hoki tēnei kura i te hōro, i tētahi hōro kei te pū o te tāone nei, ko Carnegie tana ingoa, Ā, nō reira, i, i pua, i hua mai ai te whakaaro mō tēnei kaupapa nō roto mai, ā, i te hiahia o ngā pakeke o tēnei rohe, o ngā whānau, ko te whānau Todd tērā, te whānau Vella, te whānau Chase, kia whāngaihia te mauri Māori ki ngā tamariki o Tāmaki-nui-ā-Rua. Mm, pai, pai rawa atu te whakarongo ki ngā whakapapa kōrero mō te kura. Me te aha, waimarie te kura kei konā koe hei tumuaki mō te kura i tēnei wā e hoa. E, kōrero mai e pēhea ana te ora o te kura i tēnei wā? Kua tino tupu nā te mea i kōrero mai koe i tīmata i te korekore nei, i tīmata i ngā pakiaka pātītī o te kāinga. Pēhea te ora o te kura i āianei? Ā te rangi tuatahi, 16 pea ngā tauira o tēnei kura, ana i tēnei wā nei, i tēnei rā nei, ā, neke atu i te 90 tamariki kua whai wāhi mai ki te kaupapa, ā, mai i te pīpī paopao, tamariki pīpī paopao tae rawa ki te wharekura. Ā, ko tētahi atu hua nui pea o tēnei kaupapa, haurua o ngā kaimahi o tēnei kura Scotty, Ko ngā pakeke tonu, ā, ko aua pakeke i tīmata rā i tēnei kura, kei konei i tēnei rangi tonu nei e whakaako tonu ana, ā, ka mutu ko te haurua tuarua o tēnei kura ko ngā raukura. Nō reira, ko ngā tauira kua puta, kua rongo i ngā hua o tēnei kura, nō reira, koinā pea tētahi tohu o te tupu, o te ora, ā, o te kaupapa nei ki roto o Tāmaki-nui-ā-Rua. He maringa nui, e hoa, maringa nui. Rawe, rawe, e kapakapa ana te manawa i te, i te pai o ēnā kōrero. Kia, kia whānui pea ō tāua whakaaro i āianei, pēhea nō whakaaro ki te ora o ngā kura kaupapa Māori i tēnei wā, otirā, ki ngā momo ara e takahia ana e ngā kura kaupapa Māori i tēnei wā? Ā, pātai pai. Koinā hoki nei, i ēnei rā nei he nui tonu ngā ara, he, he whānui tonu ngā ara hei, hei, hei takahi mā tēnā, mā, mā tēnā. Hoi anō, ki a au nei ko te mea nui i roto i ngā kura kaupapa, mā, ko tātou anō kai te para i te huarahi. Ko tātou anō kai te whakahaere i a ia, ko tātou anō kai te whakatau he aha te āpōpō. Nō reira, ki au nei, ko te mate, ko te ora rānei kei ō tātou ringaringa. Koina te mea nui, nā te mea i te mutunga ki te hinga, māku anō, ko, ko, ko hau anō tana mate, engari ko hau anō tana oranga. Ā, engari ki te whakaaro au, ā, mō ngā kura aho matua, i te mea he, he kura aho matua mātou, ki au nei ko tētahi oranga nui o te kaupapa kei roto tonu i ngā ringaringa, ā, o ngā raukura, ā, kei roto i, i a rātou i te mea i whānau mai i roto i te kaupapa, ā, kua puta, kua rongo i ngā hua o te kaupapa, ā, ko rātou hoki te whakatinanatanga o te oranga tonutanga, ā, o te kaupapa. Nō reira, kua kite au, ā, i roto i a mātou, ā, ko ngā raukura, ā, tētahi o ngā hua nui, ka mutu ko te oranga tonutanga ki taku titiro, ā, kei a rātou, kei roto hoki a rātou pūkenga nui ētahi o ngā raukura Scotty, ko, ko, ko tāua kei raro e putu ana. Tika mārika tēnā kōrero, tika mārika. E, e hoa, he aha ngā kaupapa kua tū, He aha hoki ngā kaupapa ka tū hei whakanui i te huritau o te kura nei? Ā, e toru rā te roa o ngā, ā, o ngā whakanui i tīmata inanahi, nō reira, ko te rangi tuatahi inanahi i pōhiritia te whānau ake o te kura, ngā raukura i roto i ngā tau, i, i hoki mai rātou, i, i whakaeke ki runga o Mākirikiri Marae, he noho ā-whānau, ā, ko te whakahoki mai ētahi o ngā kawemate i roto i ngā tau, i roto i a mātou o te whānau o Tāmaki-nui-ā-Rua, he noho tahi, Ko te hokinga mahara, ā, ko te whakarite hoki kia i whakaritea tētahi kōputu mahara, ka tuku ki te kōpū o te whenua, hei te 30 tau ka, ka hahū anō i a ia, ā, ki te pānui i ngā kōrero kei roto. Ka mutu ko tēnei te rangi tuarua, ā, me tō mātou maringanui i whakaekea mātou e te tini, e te mano, ā, nō ngā kura aho matua o te motu, o te rohe nei, ā, ko Te Rūnanga Nui anō tērā, ko Pāpā Rāwiri mai, whakaeke mai ki runga i a mātou. Ā, e whakahaerehia ana tētahi wānanga hītori i tō mātou marae ināia tonu nei, ā, he pō whakangahau i tēnei pō mō, mō ngā pīpī pāpā, ko tētahi kaupapa nui Scotty ki a rātou, ko te pō kanikani. Nō reira, kei reira taku pīpī a, a Hine Tapiri e whakariterite ana. Hoi anō, āpōpō, ā, he rā wānanga i te hītori o te kura, he rā wānanga anō i te anamata o te kura, ā, ka mutu he noho tahi me ngā pakeke, he whakangahau i te pō, he pēne, kua whakatū mō te kaupapa nei, ana, ko ngā kaiwaiata, ko ngā kaiwhakatangitangi, he raukura katoa nō tō mātou kaupapa. Nō reira, koinā te rangi whakamutunga āpōpō. Rawe e hoa, e pono mārika taku korero o mua tata ake nei e tika ana hoki kia tōwaitia e ahau. Waimarie te kura kei konā koe hei tumuaki mō rātou e mihi nui atu ana ki a koe e te tuahine pai, pai rawa atu tō whakatakoto i ngā korero mō te kaupapa nei Te Waipounamu e mihi atu ana te karere ki a koe. Tēnā koe e hoa. Kia ora rā. Tēnā koe Tungāne, otirā tēnā koutou.